Bonjour, bonjour mes élèves. Aujourd'hui, on va faire la deuxième partie de révision projet 2, automatiquement séquence 1. On a la question à qui ou à quoi renvoient les pronoms personnels soulignés. هاد la question نلقاوها طول في les devoirs وفي les compositions. أول حاجة لازم نعرفوها qu'est-ce que ça veut dire cette question, la signification. المعنى تاع هاد la question على من ترجع الضمائر اللي مسطرين عليها. نبداو نشوفوا الضمائر وعندنا زوج deux étapes, il faut les suivre, طريقتين ولا مرحلتين نفوتوا عليهم باش نلقاو la bonne réponse. اول حاجه le il, لازم نعرفوا le genre et le nombre, c'est-à-dire singulier, masculin. Le nombre, c'est singulier, تسمى مفرد. وحاجه ثانيه راهو مذكر. كي يعود مفرد مذكر واش نروحو نديرو؟ نرجعو للجمل ولا الجمله اللي جات قبل le il ونحوسو على اي اسم يكون مفرد مذكر، نديروهم في اطار ونجربوهم. هذه المرحله الاولى، نحوسو عليهم، نشوفوا le genre, le nombre تاعهم يكونوا نفسه، نديروهم dans un cadre. ومن بعد deuxième étape وش هي؟ نهزو الكلمات هذوك ونجربوهم في بلاصه ال il. Si le sens est juste, eh ben c'est le mot هذاك هو le mot اللي لازم نكتبو comme une réponse. On a le il, on va voir les autres pronoms personnels. عندنا le elle، هذوما اللي souvent نلقاوهم في les sujets. عندنا le elle، عندنا le il. Le elle راهو féminin singulier، راهو مفرد مؤنث. Ils avec s, pluriel masculin، جمع مذكر. On a elles avec S, pluriel féminin. On termine par ces quatre pronoms personnels. نروحو دوكا le nous و le je. Très important. Pourquoi le nous et le je? Je, toujours, c'est l'auteur. وين نلقاو je, c'est l'auteur. On passe maintenant vers le nous. Le nous, c'est l'auteur plus lecteur. تسمى في ال nous وال je ما نروحوش نحوسو. Je, automatiquement, c'est l'auteur. Le nous, c'est des fois l'auteur seulement. En général, l'auteur plus les lecteurs, les lecteurs. القراء والكاتب. On passe maintenant vers à qui ou à quoi renvoient les mots soulignés. عندنا les pronoms relatifs. عندنا qui. Qui هي pronom relatif, remplace le sujet. Par exemple, qui change. لهنا كي نحب كيف نعرفوا le genre et le nombre de mots اللي حنحطوه؟ عندنا change en, ent, ent, c'est-à-dire ils avec s ou bien elles avec s. واحدة فيهم، يا ils avec s يا elles avec s. Pour savoir ou bien باش نعرفوا حنايا دوك على بالنا seulement بلي راهو pluriel féminin ou bien masculin, on n'a aucune idée. نرجعوا للكلمات اللي قبل، masculin ولا bien féminin, l'essentiel pluriel، نديروها dans un cadre ونجربوا le sens. On passe maintenant vers le COD، كيما CO, le que تعوضها COD، وعندنا dont تعوض COI, c'est-à-dire نلقاو que les élèves écrivent، تسمى les élèves écrivent la leçon. Que les élèves écrivent، لهنا نحينا la leçon ودرنا que. كي نقراو واش ناقص في الجمله؟ نروحو نهزو le verbe les élèves écrivent ونقولو نحوسو واش كتبوا les élèves، ماذا واش كتبوا les élèves. Par exemple, les élèves, que les élèves écrivent, que les élèves écrivent, pardon, que les élèves écrivent. عندنا écrivent ENT، نسمى نروحو نرجعو les élèves راهي يخدم ال sujet les élèves. عندنا واش كتبوا les élèves، ماذا كتب التلاميذ. La leçon هذيك اللي ترجع ل que. Ainsi de suite. On passe maintenant vers les adjectifs, le eux. Qu'est-ce que ça veut dire, eux? قصدوا بها هما, par exemple la plupart ou bien je parle avec eux, تحدثت معاهم. نروحو تحوسو, en général تكون pluriel, تكون masculin ou bien féminin. نروحو les adjectifs possessifs. عندنا leur, عندنا sa, عندنا son. Leur, adjectif possessif, par exemple leurs parents, son papa, sa maman. L'essentiel باش نشوفو, باش نرجعو comme une récapitulation pour savoir les mots qui renvoient au pronom personnel, il faut savoir le genre et le nombre. ودوك نشوفو ان شاء الله une application اللي راح تعاوننا باش نفهموا bien cette activité ou bien cette leçon. عندنا à qui renvoient les mots soulignés? عندنا ils sont, عندنا entre eux, عندنا qui font et suffit. On va voir le texte. راهم en rouge. عندنا les dangers des réseaux sociaux comme Facebook, Twitter guettent les adolescents car ils, ils avec S. لمن ترجع ils avec S? On va voir. Ils avec S, pluriel masculin. نبداو نشوفو ترى عندنا les adolescents مراهقين, ils avec S probablement قريبة بزاف. خلاص, ils avec S. نزيدو نشوفو قبلها Facebook, Twitter, pluriel, mais on va voir le sens مع بعضهم راهو pluriel. Ils sont les premiers à avoir adapté, الأولين اللي يتبناو ces réseaux sociaux. Ah non, هذو لا. Les adolescents هما الأولين qui avoir adapté, c'est juste. نزيدو نحوسو malgré الأولى راهي juste. On va voir les dangers. Les dangers, نحيو ils, نديرو les dangers sont les premiers à avoir adapté, non, c'est-à-dire les adolescents هي la bonne réponse. On passe maintenant vers le deuxième pronom personnel, bah, pardon, c'est pas pronom personnel, عندنا le eux. À qui renvoie ou bien à quoi renvoie le eux? La moitié d'entre eux, نص من بينهم, c'est-à-dire on parle de quoi ou bien de qui? Pluriel, eux. Ces réseaux, نص تاع ces réseaux se connectent. طول نحوسو على le verbe se connectent, نص تاعهم يكونيكتي بلا ما نشوفو المعنى. شكون يكونيكتي؟ لا, en général une personne. لازم نشوفو كلمة ترجع للناس. On a les premiers, les adolescents encore, c'est-à-dire ils ترجع les adolescents, eux ترجع les adolescents. On passe vers le qui, pronom relatif, qui font. عندنا le sujet, c'est font, le verbe faire, font avec ils avec s, c'est-à-dire لازم يكون pluriel. Qui font leur devoir, اللي يقوموا بواجباتها. نرجعو نحوسو على من ترجع. نبداو نقراو من ال début. Les médias sociaux présentent des réels risques, utilisation fabuleuse des données personnelles. Pour le moment عندنا حاجة mot pluriel, données personnelles, on va souligner les données personnelles. On va voir encore des jeunes utilisateurs des réseaux sociaux. Les réseaux sociaux. Images, l'essentiel de des exemples, cybercafé, non, non, non. Attendez, نفاسي باش نقدروا نقراو. Des risques. Attends. Risque de distraction pour ceux qui font leur devoir. عندنا jeune utilisateur قلنا وعندنا réseaux sociaux. ونبداو نجربو بالوحدة. Les réseaux sociaux font leur devoir? لا. Les jeunes utilisateurs font leur devoir? Eh oui, c'est-à-dire les jeunes utilisateurs. هذه la bonne réponse. المستعملين, les jeunes utilisateurs, الشباب المستعملين les réseaux sociaux, مواقع التواصل الاجتماعي. On passe maintenant vers le il. Il suffit juste de créer un profil au nom de cette personne. Il suffit, le il على من ترجع؟ Le il نحوسو قبلها على il على من ترجع؟ Autre personne, ترجع ل deux photos, ما ترجع لحتى mot. Pourquoi? Il suffit, c'est une tournure impersonnelle. تقولوا لي كيفاه maîtresse عرفتي باللي c'est une tournure impersonnelle? اول حاجه, suivez, on a il suffit, يكفي, c'est-à-dire c'est pas une action plus un sujet qui fait l'action. باش نحوسوا على من يرجع le il خاطر ما شكون اللي قام بالفعل. عندنا il suffit, par exemple, on a il y a, il doit, il faut, on a il y a, il existe. هذو كلها le il فيهم راهي tournure impersonnelle. Le il ne renvoie à personne. On passe, إن شاء الله تكونوا فهمتوني. عندنا le ils, c'est les adolescents كما لقيناها le eux لقيناها نفس la réponse, les adolescents. عندنا qui, les jeunes utilisateurs هما اللي يديروا les devoirs تاعهم, qui font leurs devoirs. Il suffit, c'est une tournure impersonnelle, c'est-à-dire le il ne renvoie à personne avec l'accent. On passe maintenant vers les rapports logiques. Les rapports logiques les plus utilisés, اللي نحتاجوهم في le texte argumentatif, en général la plupart des textes, عندنا la cause. La cause, j'ai donné une petite liste. عندنا à cause, c'est pas cause, à cause de الأولى, deuxième parce que, troisième car, on a en effet, en raison de, puisque, en raison de, puisque, grâce à. عندنا هادو les articulateurs de la cause. حاولوا تحفظوا هادو, c'est suffisant. رحت حاولت احط لكم بالمعظم الكلمات les articulateurs اللي تحتاجوهم. ال conséquence maintenant, تنساوش لهنا برك à cause de, c'est pas cause de, à cause de, نسيت ال à. On passe maintenant vers la conséquence. Par conséquent, donc, si bien que, c'est pourquoi, etc. Mais ça, c'est suffisant. Le but pour, afin de, en vue de, dans le but de, etc. Bien sûr. Plus d'autres. L'opposition, par contre, qu'est-ce que veut dire la cause? اللي هي السبب. أول حاجة باش ما ننساش نشرح لكم كل واحد. À cause هي سبب. Conséquence نتيجة. Le but الهدف. L'opposition تضاد. سبب. Eh oui, revenons. On a dit la cause سبب. Conséquence résultat ولا النتيجة. Le but هو الهدف. L'opposition تضاد. On passe maintenant vers les articulateurs de but. On a pour, afin de, en vue de, dans le but de. L'opposition اللي هي تضاد. عندنا par contre, cependant, mais, en dépit de et en apportant, quoique, virgule, toutefois, etc., etc., etc. On passe maintenant vers la question pour les rapports logiques. On a quel est le rapport logique exprimé dans cet énoncé, par exemple. شو هو le rapport logique اللي معبر عليه في هذا ولا اللي مستعمل في هذا العبارة ولا في هذه الجملة ولا في هذا ال passage. On passe maintenant vers la visée communicative. C'est bon, on passe عندنا سبب، نتيجة، le but والهدف، l'opposition هي التضاد. On passe vers la visée communicative. Quelle est la visée communicative de texte de l'auteur? Ou bien la question هذه نقصد la visée communicative والهدف من النص. الهدف من النص. الكاتب وش يهدف من النص تاعو، والهدف هذا يتصاغ بقداه بطريقة السؤال تاعو. عندنا quelle est la visée communicative, quel est le but de l'auteur à travers ce texte, quelle est l'intention communicative de l'auteur. La réponse, عندنا une seule réponse pour la première séquence, projet 2. Projet 2, séquence 1, عندنا إجابة واحدة اللي هي l'auteur vise à convaincre et persuader les lecteurs de plus le thème. واش يعني le thème? Par exemple, ال texte اللي كنا نقراو فيه قبيله، مش نقراو فيه، قاعدين نحلو برك l'exercice sans lire tout le texte، قاعدين نقراو في les passages اللي احتاجناه. كينا يهضر على الانترنت ويهضر على les dangers، يهضر على الاخطار بالنسبه للمراهقين وبالنسبه للشباب. حتى كون ما تفهموش، كاينين كلمات المعنى تاعها سلبي، كلمه ولا زوج، هذا يعاوننا باش نعرفوا بلي راهو contre، تسمى les dangers. واش نقولوا؟ L'auteur vise à convaincre et persuader les lecteurs de ونزيدو le thème. نروحو دركا، قلنا la visée communicative هي هدف من النص، ما تنساوهاش. ويطرحوا ليها السؤال كي تلقاو visée، تلقاو intention، تلقاو l'intention, but, ça dépend كل مره كيفاه، بصح en général حتجيك visée communicative. On passe maintenant vers l'application. واش قرينا دوكا؟ قرينا على les rapports logiques وفهمتكم في la visée. شوفوا quels sont les rapports logiques exprimés. قلت لكم la question des rapports logiques حتجي trop facile, trop clair. Quel est le rapport logique exprimé dans ces énoncés? Les énoncés نقدروا نرجعوا لل texte، نقدروا نقراوهم منا seulement. Les dangers des réseaux sociaux comme Facebook et Twitter guettent les adolescents, car كي نعودو حافظين حنا les articulateurs de la cause، نعرفوا بلي هنا c'est la cause. Revenons, les articulateurs de la cause, on a car. وين هي car? Voilà, car نلقاوها في la liste تاع la cause, c'est-à-dire le rapport logique et la cause. Deuxième, on a le Facebook a des côtés positifs et ludiques, mais ce réseau social est malheureusement aussi risque. Oh, j'ai pas continué la phrase. Attendez. Deuxième rapport, on a. Oui. Ils sont les plus nombreux et les réseaux sociaux. Attendez. Ils sont les plus nombreux et les plus actifs sur ces sites. C'est pour cette raison ils sont les premières victimes. نبداو ب le pour. Le fait ان لقينا pour، ما يهمش نفهم la phrase، راح نعرف بلي هذا راهو le but. نزيد نشوف الاخرى، ما نلقاش la phrase خلاص، نحوس برك l'articulateur. عندي mais, c'est-à-dire l'opposition. On va voir. نشوفو الساع la règle. عندنا pour هاي في ال but، عندنا mais. في l'opposition وعندنا car. مادام لقيناهم نكونوا حافظينهم راح نعرفوا les bonnes réponses. Car la cause, mais l'opposition, pour le but. Maintenant, la visée communicative. La question, c'est quoi? Quelle est la visée communicative de l'auteur? شو الهدف تاع الكاتب من النص تاعو؟ حاجه باينه. اول حاجه راح نكتبوا ال passage اللي رانا حافظينه. La visée communicative de l'auteur est convaincre et persuader, يقنع les lecteurs, القراء, de quoi? هذا هو le thème اللي حيكون les dangers de l'internet, c'est-à-dire l'auteur لهنا راهو ضد l'internet pour les adolescents. Les dangers, يهضر على les risques, نقدروا نقولوا les risques de l'internet. L'essentiel, le thème, ال passage هذا يتبدل, ça dépend l'expression de l'élève, حسب التعبير تاع l'élève, بصح حيكون قريب لبعضه يهضر على سلبيات l'internet. Comme ça, on a terminé la leçon d'aujourd'hui. Je veux dire merci pour votre attention et au revoir.